i i i samloka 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 blöytur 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 stamma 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 reðhjól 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 stutt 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 Två. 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 Flytja. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Vaxa. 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 Í samloka samloka blöytur blöytur stemma stemma Reðhjól. Reðhjól. Stutt. Stutt. Þvo. Þvo. Flytja. Flytja. Þar til. Þar til. Vaxa. Vaxa. Áður. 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 Halda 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 skirtu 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 Athuga. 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 Athuga.
Hætt. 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 Gult. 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 Steikja. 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 Pils. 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 Ganga. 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 Mjólk. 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 Áður. Áður. Halda. Halda. Skyrtu. Skyrtu. Athuga. Athuga. Hætt. Hætt. Gult. Gult. Steikja. Steikja. Pils. Pils. Ganga. Ganga. Mjólk. Mjólk. Höggva. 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 Grípa. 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 Alveg. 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 Tala. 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 Öga. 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 Nemandi. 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 Óhreint. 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 Klíantur. Klíantur. Klíantur.
Klientur. Deja. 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 Gafall. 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 Höggva. Höggva. Grípa. Grípa. Alveg. Alveg. Tala. Tala. Auga. Auga. Nemandi. Nemandi. Óhreint. Óhreint. Klíantur. Klíantur. Deyja. Deyja. Gafall. Gafall. Breyting. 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 Fein. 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 Saltur. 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 Hvenar. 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 Fótbolta. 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 Nef. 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 Föt. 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 Blár. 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 Lána. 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 Út. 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 Breyting. Breyting. Fein. Fein. Saltur. Saltur.
Kvenar. Kvenar. Fótbolta. Fótbolta. Nef. Nef. Föt. Föt. Blár. Blár. Lána. Lána. Út. Út. Stígvél. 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 Örugt. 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 Rétt. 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 Frændi. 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 Klæðast. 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 Brjóta. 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 Taka. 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 Hittast. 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 Armur. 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 Matur. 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 Stígvél. Stígvél. Örugt. Örugt. Rétt. Rétt. Frændi. Frændi. Klæðast. Klæðast. Brjóta. Brjóta. Taka. Taka. Hittast. Hittast. Armur. Armur. Matur. Matur. Hádegismatur.
Hádegismatur. Hádegismatur. Hádegismatur. Kaldur. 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 Frænka. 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 Kanski. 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 Fullur. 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 Snúa. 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 Skæri. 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 Foreldrar. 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 Bera. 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 Pennaveski. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Kaldur. Kaldur. Frænka. Frænka. Kanski. Kanski. Fullur. Fullur. Snúa. Snúa. Skæri. Skæri. Foreldrar. Foreldrar. Bera. Bera. Pennaveski. Pennaveski. Baka. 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 Porca. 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 Escola Frampoz. Escola Frampoz. Escola Frampoz. Escola Frampoz. Nautakjöt. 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 Nautakjöt.
Fljótur. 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 Maga. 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 Teningar. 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 Falla. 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 Keyra. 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 Fjarverandi. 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 Baka. Baka. Borka. Borka. Skólaframboð. Skólaframboð. Nautakjöt. Nautakjöt. Fljótur. Fljótur. Maga. Maga. Teningar. Teningar. Falla. Falla. Keyra. Keyra. Fjarverandi. Fjarverandi. Langt. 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 Líkami. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara. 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 Grat. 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 Via. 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 Refur. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Eftir. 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 Stort. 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 Langt. Langt. Líkami. Líkami. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara. Fara. Grænn. Grænn. Vé. Vé. Refur. Refur. Erfitt. Erfitt. Eftir. Eftir. Stórt. Stórt. Ódýr. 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 Segja. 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 Fíl. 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 Lögreglumaður. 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 Njóta. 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 Velja. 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 Íkring. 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 Andlit. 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 Svartur. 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 Hestur. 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 Ódýr. Ódýr. Segja. Segja. Fíl. Fíl.
Lögreglumaður. Lögreglumaður. Njóta. Njóta. Velja. Velja. Íkring. Íkring. Andlit. Andlit. Svartur. Svartur. Hestur. Hestur. Fátækur. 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 Hreint. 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 Brauð. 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 Á. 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 Hata. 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 Drykkur. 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 Sokkar. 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 Svínakjöt. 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 Kennslustofunni. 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 Veit. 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 Fátækur. Fátækur. Hreint. Hreint. Brauð. Brauð. Á. Á. Hata. Hata. Drykkur. Drykkur. Sokkar. Sokkar. Svínakjöt. Svínakjöt. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Veit. Veit. Draumur.
Draumur. Draumur. Draumur. Eldhús. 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 Senda. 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 Fyrirgefðu. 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 Klukka. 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 Þunnt. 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 Heimsækja. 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 Hægur. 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 Saman. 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 Veikur. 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 Draumur. Draumur. Eldhús. Eldhús. Senda. Senda. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Klukka. Klukka. Þunnt. Þunnt. Heimsækja. Heimsækja. Hægur. Hægur. Saman. Saman. Veikur. Veikur. Fylla. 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 Hvar. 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 Open. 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 Björn. Björn. Björn.
Fau. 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 Dittnar. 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 Fingur. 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 Köttur. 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 Reiður. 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 Skrifborð. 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 Fylla. Fylla. Hvar. Hvar. Open. Open. Björn. Björn. Fá. Fá. Dyrnar. Dyrnar. Fingur. Fingur. Köttur. Köttur. Reiður. Reiður. Skrifborð. Skrifborð. Hringur. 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 Lesa. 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 Hvolpur. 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 Hönd. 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 Mjög. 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 Lágt. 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 Gráta. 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 Kenna. Kenna. Kenna.
känna minnesbok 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 kanina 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 ringur ringur lesa lesa hvolpur hvolpur hönd hönd mjög mjög lágt lágt gráta gráta kenna kenna minnisbók minnisbók kanína kanína strokleður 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 skýjað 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 þumalfingur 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 dapur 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 grænmeti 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 stöðva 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 sitja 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 hlusta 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 höfðingja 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 blása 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 strokleður strokleður skýjað skýjað þumalfingur þumalfingur
Dapur. Dapur. Grænmeti. Grænmeti. Stöðva. Stöðva. Sitja. Sitja. Hlusta. Hlusta. Höfðingja. Höfðingja. Blása. Blása. Sterkur. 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 Möyr. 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 Brjósti. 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 Þykkt. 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 Munni. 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 Busta. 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 Þurrt. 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 Kalt. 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 Yfir. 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 Þörf. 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 Sterkur. Sterkur. Möyr. Möyr. Brjósti. Brjósti. Þykkt. Þykkt. Munni. Munni. Busta. Busta. Þurrt. Þurrt. Kalt. Kalt. Yfir. Yfir. Þörf. Þörf. Olboa.
Olboa. Olboa. Olboa. Selja. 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 Starf. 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 Hrísgrjón. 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 Drepa. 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 Niður. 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 Black. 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 Dýragarðinum. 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 Gefa. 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 Froskur. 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 Olboa. Olboa. Selja. Selja. Starf. Starf. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Drepa. Drepa. Niður. Niður. Black. Black. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Gefa. Gefa. Froskur. Froskur. Von. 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 Frábært. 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 Spyrja. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður.
Svaraðu. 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 Gott. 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 Höfrungur. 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 Stóraðir. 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 Diskur. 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 Þyrstur. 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 Von. Von. Frábært. Frábært. Spyrja. Spyrja. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Svaraðu. Svaraðu. Gott. Gott. Höfrungur. Höfrungur. Stóraðir. Stóraðir. Diskur. Diskur. Þyrstur. Þyrstur. Skera. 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 Pinta. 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 Hlátur. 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 Dýrst. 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 Svangur. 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 Skór. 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 Faðir. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Á bak við. Tannlæknir. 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 Hafa. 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 Skera. Skera. Binda. Binda. Hlátur. Hlátur. Dýrst. Dýrst. Svangur. Svangur. Skór. Skór. Faðir. Faðir. Á bak við. Á bak við. Tannlæknir. Tannlæknir. Hafa. Hafa. Klára. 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 Draga. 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 Umferð. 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 Sjóða. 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 Elda. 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 Gott. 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 Gamall. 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 Lexía. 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 Hlaupa. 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 Fluga. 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 Klára. Klára. Draga. Draga. Umferð. Umferð.
Sjóða. Sjóða. Elda. Elda. Gott. Gott. Gamall. Gamall. Lexía. Lexía. Hlaupa. Hlaupa. Fluga. Fluga. Gera. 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 Synda. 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 Hugsa. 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 Háls. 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 Hringja. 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 Hvíld. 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 Undir. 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 Leika. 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 Tígristýr. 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 Betur. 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 Gera. Gera. Synda. Synda. Hugsa. Hugsa. Háls. Háls. Hringja. Hringja. Hvíld. Hvíld. Undir. Undir. Leika. Leika. Tígristýr. Tígristýr. Betur. Betur. Byrja.
Byrja. Byrja. Byrja. Syngja. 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 Hoppa. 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 Takk. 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 Krít. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Lof. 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 Snerta. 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 Sjá. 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 Kennari. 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 Byrja. Byrja. Syngja. Syngja. Hoppa. Hoppa. Takk. Takk. Krít. Krít. Skipta um. Skipta um. Lof. Lof. Snerta. Snerta. Sjá. Sjá. Kennari. Kennari. Læra. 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 Aftur. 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 Tá. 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 Hattur. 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 Hattur.
Ámittli. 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 Falleg. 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 Aldrei. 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 Fiskur. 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 Para. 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 Morgunmat. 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 Læra. Læra. Aftur. Aftur. Tá. Tá. Hattur. Hattur. Ámittli. Ámittli. Falleg. Falleg. Aldrei. Aldrei. Fiskur. Fiskur. Bara. Bara. Morgunmat. Morgunmat. Bros. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Teikna. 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 Lím. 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 Sykur. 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 Mála. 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 Hrópa. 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 Móðir. Móðir. Móðir.
Móðir. Reyna. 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 Læknir. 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 Bros. Bros. Aftur á bak. Aftur á bak. Teikna. Teikna. Lím. Lím. Sykur. Sykur. Mála. Mála. Hrópa. Hrópa. Móðir. Móðir. Reyna. Reyna. Læknir. Læknir. Hár. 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 Veður. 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 Bæði. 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 Sonur. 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 Ljótt. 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 Setja. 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 Mús. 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 Kaupa. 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 Áhyggjur. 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 Skrifa. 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 Hár. Hár. Veður. Veður. Bæði. Bæði.
Sonur. Sonur. Ljótt. Ljótt. Setja. Setja. Mús. Mús. Kaupa. Kaupa. Áhyggjur. Áhyggjur. Skrifa. Skrifa. Telja. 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 Bók. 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 Ein. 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 Grár. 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 Geitur. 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 Slæmt. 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 Segðu. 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 Póstur. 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 Dóttir. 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 Tönn. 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 Telja. Telja. Bók. Bók. Ein. Ein. Grár. Grár. Geitur. Geitur. Slæmt. Slæmt. Segðu. Segðu. Póstur. Póstur. Dóttir. Dóttir. Tönn. Tönn. Með.
Með. Með. Með. Bjóða. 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 Ungfrú. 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 Hamingjusöm. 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 Sofa. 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 Einsog. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Kartöflu. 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 Svín. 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 Pepar. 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 Með. Með. Bjóða. Bjóða. Ungfrú. Ungfrú. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Sofa. Sofa. Einsog. Einsog. Horfa á. Horfa á. Kartöflu. Kartöflu. Svín. Svín. Pepar. Pepar. Borða. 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 Hæð. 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 Tilfinning. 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 Hundur. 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 Hundur.
Fjölskylda. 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 Benda. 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 Bítu. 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 Lifa. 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 Nu. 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 Skilja. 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 Borða. Borða. Hæð. Hæð. Tilfinning. Tilfinning. Hundur. Hundur. Fjölskylda. Fjölskylda. Benda. Benda. Bítu. Bítu. Lifa. Lifa. Nú. Nú. Skilja. Skilja. Illa. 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 Finna. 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 Alltaf. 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 Hníf. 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 Litur. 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 Íþróttir. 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 Blæs. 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 Tvöl. Tvöl. Tvöl.
Tvöl. Ríkur. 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 Jakka. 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 Illa. Illa. Finna. Finna. Alltaf. Alltaf. Hníf. Hníf. Litur. Litur. Íþróttir. Íþróttir. Blæs. Blæs. Tvöl. Tvöl. Ríkur. Ríkur. Jakka. Jakka. Nota. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fótur. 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 Finnst. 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 Vinna. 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 Rannsók. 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 Fjólublátt. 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 Hratt. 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 Íta. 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 Snákur. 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 Nota. Nota. Líta út. Líta út. Fótur. Fótur.
Finnst. Finnst. Vinna. Vinna. Rannsók. Rannsók. Fjólublátt. Fjólublátt. Hratt. Hratt. Íta. Íta. Snákur. Snákur. Kjúklingur. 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 Koma. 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 Rautt. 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 Ljón. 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 Era. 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 Önd. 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 Sína. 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 Tilstaðar. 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 Thans. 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 Dýr. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Koma. Koma. Rautt. Rautt. Ljón. Ljón. Era. Era. Önd. Önd. Sína. Sína. Tilstaðar. Tilstaðar. Þans. Þans. Dýr. Dýr. Ást.
Ást. Ást. Ást. Auðvelt. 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 Öxl. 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 Súr. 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 Lítið. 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 Ömmu. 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 Loka. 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 Stól. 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 Vilt. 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 Afsökun. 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 Ást. Ást. Auðvelt. Auðvelt. Öxl. Öxl. Súr. Súr. Lítið. Lítið. Ömmu. Ömmu. Loka. Loka. Stól. Stól. Vilt. Vilt. Afsökun. Afsökun. Kýr. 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 Vinnur. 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 Standa. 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 Glóm. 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 Glóm.
Sætur. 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 Kvöldmatur. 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 Ungur. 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 Vatn. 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 Fylgja. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Kýr. Kýr. Vinnur. Vinnur. Standa. Standa. Glóm. Glóm. Sætur. Sætur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Ungur. Ungur. Vatn. Vatn. Fylgja. Fylgja. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur.